Ha, czarownico! Czy biła godzina? Która? Godzina, której żaden człowiek dwa razy w życiu nie słyszy. Uderzy, a gdy bić będzie, choć głucha, usłyszę. Lecz gdzież są, panie twoi towarzysze? Leniwo śpieszą z błękitu podniebień. Szatani, czas przystąpić do dzieła. Co nam król rozkaże? Obejrzeć trzeba koła w wiekowym zegarze. Gdy zegar już zacznie, liczcie wieki, dnie, lata. Królu, wiek 19 uderzył. 1800 lat wybiło. Więc się koło tortury całe obróciło? To hosanna dla nas szatanów. To śpiew naszych kościelnych organów. Kto myślał przez godzinę, jest lub będzie ze mną, wiek, co przyjdzie, ucieszy szatany. Mefistofelu, przyszła do działania pora. Obłąkaj jakiego żołnierza. Słuchaj, wśród narodów wiela, jednemu się ludowi dzień ogromny zbliża. Idź tam, pomóż im, oni mają walkę rozpoczynać, taką, jakąśmy niegdyś z panem niebo zwiedli. Oni się będą modlić, zabijać, przeklinać. Oni na ojców mogiłach usiedli i myślą o zemsty godzinie. Ten naród się podniesie, zwycięży i zginie. Miecze na wrogach połamie, a potem wroga myślą zabije, bo myśl jego ogniste ma ramię. Królu, niechaj poszukam w diabelskim psalterzu modlitwy na dzień, co się zowie zmartwychwstaniu. Zmówię ją załóż naród. Dziś pierwszy dzień wieku. Dziś mamy prawo stwarzać królów i nędzarzy. Więc temu narodowi stwórzmy dygnitarzy, aby nimi zapychał każdą rządu dziurę. A gdy wzrośnie potęga, ten naród jak wielka księga świecić będzie czołem. Dobra rada. Stańcie kołem! Stwarzajmy ludzi do rządu! Zabił się, młody. Zrazu jakaś trwoga kładła mi w usta potępienie czynu. Była to dla mnie posępna przestroga, abym wnet gasił myśli zapalone. Dziś gardzę głupią ostrożności gminu, gardzę przestrogą. Zapalam się, płonę. Boże, zdejm z mego serca jaskółczy niepokój, daj życiu duszę i cel duszy wyprorokuj. Jedną myśl wielką roznieć, niechaj pali żarem, a stanę się tej myśli narzędziem, zegarem. Na twarzy ją pokażę, popchnę serca biciem, rozdzwonię wyrazami i dokończę życiem. Jam się w miłość nieszczęsną całym sercem sączył. Miłość. Zapomnę o niej wśród światowej burzy, pozostanie głos wspomnień, jak pieśń dzika, rzewna, jak pieśń żurawia, co się opóźnił w podróży, i samotny szybuje po błękicie nieba. Ostatni z licznych, szczęsnych tłumów obłąkany. Trzeba mi nowych skrzydeł, nowych dróg potrzeba. Jak kolumb na nieznane wypływam oceany z myślą smutną i z sercem rozbitym. Czemu Kordian tak smutny? Znalazłam dziś rano w imionniku wierszami kartę zapisaną. Poznałam rękę, pióro, o nie, raczej duszę. Czemu się pan mój schyla? Podmiatam i kruszę gałązki, ciernie, chwasty spod stóp twoich, pani. Cierń, co mi zrani rękę, nikogo nie zrani. Usiądźmy, Waleni. Któż z nas pierwszy obaczy gwiazdę dobrze znaną? Nie ujrzę jej, jeśli to gwiazda nadziei. Gdzież gwiazda Kordiana? Jak się nazywa? Przyszłość. W której stronie nieba? O nie wiem, nie wiem. Jest to gwiazda obłąkana. Co dnia ją trzeba tracić, co dnia szukać trzeba. Kordian ma piękną przyszłość, talenta, zdolności. Tak, gdy mię spalą męczarnie, to będę świecił ludziom prochem moich kości. Talenta są to w ręku szalonych latarnie. Ze światem idą prosto topić się do rzeki. Lepiej światło zagasić i zamknąć powieki.
albo kupić rozsądku, zimnych wyobrażeń, zapłacić za ten towar całym skarbem marzeń. Gdzież anioł przeczucia, czy przyjdzie, poprowadzi? Więc myśli i uczucia trzeba skąpca przykładem na lata rozłożyć i nigdy zmysłu w jednej nie utracić burzy. Trzeba się dziś zwyciężyć, albo jutra dożyć. Dziwna ciekawość życia prowadzi w podróży, a za ciekawość trzeba nieszczęściami płacić i nigdy zmysłu w jednej burzy nie utracić. Ja mnie utracił, Boże, zmiłuj się nade mną. Kordianie, czas powracać, już wietrzno i ciemno. No pani, zostań jeszcze. Więc pan mi przyrzeka, że będzie spokojniejszy? Tak. Przyszłość daleka, póki jesteśmy młodzi, wszystko jest przed nami. Ciemny się błękit nieba wyświeca za mgłami. Bóg promień duszy wcielił w nieskończone twory. Dusza się rozprysnęła na uczuć kolory, z których pięć wzięło zmysły cielesne zasługi, inne zagasły w nicość. Ale jest świat drugi, tam z uczuć razem zlanych wstanie anioł biały, nieskończoności zmysłem dusza się pomnoży, Bóg aniołowi oczy w przyszłość otworzy, aż przestanie zaglądać w ciemną wspomnień trumnę. Bóg mu pod nogi światła wywróci kolumnę, o duch mój chce się wyrwać, już pióra rozwinął, dusza z ust zapalonych leci w błękit nieba. Dla jednego anioła dwóch dusz ziemskich trzeba. Źle, jeśli się pan będzie marzeniem zapalał. Prawdziwie nie pojmuję, co mu jest. Oszalał. Czekam, nad otchłaniami niebieskimi stoję, zalękniony o myśli w gwiazd tnące wirze. Gwiazdy, wy gdzieś lecicie jak żurawi stada. Gwiazdy, polecę z wami po niebio szafirze. Nabity, niechaj krzemień na żelazo pada. Ból, chwila jedna, ciemno, potem jasność błyśnie, lecz jeśli nie zaświeci nic i ból przeminie, jeśli się wszystko z chwilą boleści rozpryśnie, a potem ciemność, potem nawet ciemność ginie, nic, nic i sobie nawet nie powiem samemu, że nic nie ma. I Boga nie zapytam, czemu nic nie ma. Ha, więc będę zwyciężony niczem. Śmierć patrzy w oczy moje dwustronnym obliczem, jak niebo nad głowami i odbite w wodzie. Prawda lub omamienie, lecz wybierać trudno, gdzie nie można zrozumieć. Nie, nie w tym ogrodzie. Znajdę wśród lasów łąkę kwitnącą i odludną. Dotąd Kordian nie wrócił. 11 biła. Natrętna niespokojność w serce się zakrada. Gdybym też dziecię płochym szyderstwem zabiła? Ach, Kordiana napis. Spojrzałem mimowolnie, muszę raz odczytać. O! Przypłynę ja kiedyś we wspomnień łańcuchu. Zatrzymam się, wspomnienia krokiem się nie ruszą, aż powiesz, natrętny duchu, ciężysz na duszy mojej twoją cichą duszą jak księżyc, mórz oczyma podnoszący ciemnie. Jesteś wszędzie, koło mnie, nade mną i we mnie. Luba, ja koło ciebie i z tobą i w tobie. Nie przychodzę wyrzucać ani przypominać. Ani śmiem błogosławić, ani chcę przeklinać. Przyśniło mi się tylko kilka pytań w grobie. Słuchaj, niegdyś ze szczęściem brałaś zaręczyny. Pokaż mi pierścień złoty. Ha, szczerniał pierścień. To nie z mojej winy. Dlaczego na twarz włosów rozpuszczasz uploty? Spostrzegłem we włosu w chmurze bladość twarzy i coś błyska. Może to blask fery u sznurze? Może światło brylanta? Albo korneliny? Może rozgrane słońcem do pazu ogniska? Może to łzy? Ty płaczesz? To nie z mojej winy. Mój aniele,
Kwiat ci niegdyś wieńczył głowę, a było kwiatów tak wiele, że zanim zwiędły, brałaś nowe. Dlaczegoż dzisiaj w stroju zmianę widzę jawną? Wszak kwiaty przeżyć burzę musiały i spieki. Prócz jednej bladej róży, która dawno, dawno, nie pomnę z jakiej przyczyny zwiędła na wieki. Jeśli tak wszystkie zwiędły, to nie z mojej winy. Duszo, niech ci włosy na czole rozgarnę, weź mnie w swoje ramiona, rozkoszę odkwitnę. Patrz na mnie, twoje oczy jasne, skrzące, czarne, białko oczu, jak perły śnieżno-błękitne. Gdy rzucasz wzrok omdlony padkiem, słabym, wleje, tak na przesłodkiej róży mrą złote motyle. A gdy spojrzysz iskrami twych oczu, szaleje i ożywam na całą pocałunku chwilę. Ty mnie kochasz. Nad życie! Wszak lorda i Boga porzuciłam dla ciebie. Czyż wątpisz, szalony? Wierzę. Na kolorowych ustach zawieszony, jak motyl na róży, twoja szyja płonie, a perły takie zimne na płonącym łonie. Rozerwę perły. Czekaj, rozgryzę je. Przegryzę nić. Szkoda. Perły po twoich piersiach leją się jak woda. Boisz się łaskatania pereł, moja miła? Drżysz jak liść. Czy mnie kochasz? Jam stokroć mówiła, żeś mi droższy nad życie. Wiszę u twej szaty jak kropla rosy. Strząśniesz? Rozprysnę się cała. Patrzę na wazon z lawy, w którym rosną kwiaty. Niegdyś ta lawa ogniem zapalona wrzała. Skoro ostygła, snycerz kształt jej nadał drogi. Świat jest nieraz snycerzem, a serce kobiety lawą ostygłą. Wyrzut dla płci naszej srogi, niezasłużony wiernym sercem wioletny. Luba, gdzieś na północy stał zamek wiekowy. Herb pradziadów moich świecił na bramie, w salach portrety dziadów w złoconej ramie patrzyły na mnie. Dzisiaj wzrok ojców surowy, aż tu do włoskiej wilgi ściga za mną, goni, bo zamek ojców moich stopiłem na złoto, a z tego złota nosisz przepaskę na skroni. Przekleństwo, ja mu tracił wszystko. Mio, Karo, co się to znaczy? Uczwi stoją, wierzyciele, lecz bogactwo, miłości z nikomu ma miarę. Dawałem ci brylanty, dziś sercem się dzielę. A brylanty, gdzie klucze? Stój, stój, moje życie. Wczoraj, aby opóźnić majątku rozbicie, z twoimi brylantami siadłem do gry stoła. Gra mi wszystko pożarła, lecz serce anioła. Ja nieszczęśliwa! Zabrał mi klejnoty! Zabijasz mnie, kochanko, niewczesnymi łzami. Serce twoje przedkładam nad wszelki dar złoty. Przegrałeś moje serce razem z klejnotami. Nędza, nędza mnie czeka. Mnie zaś koń mój czeka. Jedź do diabła! Droga moja, nie nazbyt daleka. Koń ma złote podkowy, 1000 czortych warte. Wygrałem je był wczoraj na ostatnią kartę. Przez noc całą galopem popędzę przez błonia. Potem w najbliższym mieście każę rozkuć konia i za 4 podkowy uczty prawie 4. A potem, jak uczynią młode bohatery, w łeb sobie strzelę. Krak, kordio, Polak. Witam potomka Sobieskich. Polska musi doznawać zawsze łaski niebieskich. Dzięki czynień modły niosę za kraj szczęśliwy, bo cesarz jako anioł z gałązką oliwy
opatrzona przed śmiercią chlebem eucharystii. Złóż się tam, kiedy chowasz drogie całe dary. W zamian daj mi łzę. Jedną łzę. Jutro z majestatu dam wielkie przeżegnanie Rzymowi i światu. Ujrzysz, jak całe ludy korny krzyżem leżą. Niech się Polaki modlą, czczą cara i wierzą. Lecz garści krwawej ziemi nikt nie błogosławi? Cóż powiem? No, mój synu, idź z Bogiem, a niechaj wasz naród wygubi w sobie ogniów jakobińskich zaród. Niech się weźmie psałterza i radę i sochy. Rzucam na cztery wiatry męczenników krochy. Ze schalonymi usty do kraju powrócę. Na pobitych Polaków pierwszy klątwę rzucę. Tu szczyt. Lękam się spojrzeć w przepaść świata ciemną. Spojrzę. Ach, pod stopami niebo i nad głową niebo. Zamknięty jestem w kulę kryształową. Stąd czarne skrzydła myśl nad światem rozwinę. Tu pierwszy zginę. Ha! Przypominasz mi się narodów mogiło. Jam jest posąg człowieka na posągu świata. O, gdyby tak się wedrzeć na umysłu w górę, gdyby stanąć na ludzkich myśli piramidzie i przebić czołem przesądu chmurę. I być najwyższą myślą wcieloną. Mogęż siłą uczucia serce moje nalać, aby się czuciem na tłumy rozciekło i przepełniło serca nad brzegi. I popłynęło rzeką pod trony obalać. Mogęż rzucić lawiny, potem lawin śniegi. Mogę więc pójdę, ludy zawołam, obudzę. Może się lepiej rzucić w lodowe szczeliny. Uczucia po światowych opadły drogach, gorzkie pocałunki kobiety kupiłem. Wiara dziecinna padła na papieskich progach. Nic, nic. Nic aż w powietrza błękicie skąpałem się, ożyłem. I czuję życie. Pójdę na zimny świat i mogę przysiąc, że te na czole tysiąc gwiazd i w oczach tysiąc, że posągowy wdzięk narodów uczucia rozszerzy i natchnie lud i w serca jak myśl uderzy, jak Boga cud. Nie, myśli wielkiej trzeba z ziemi lub z błękitu. Spojrzałem ze skały szczytu, duch rycerza powstał z lodów. Winkenried dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył. Ludy, Winkenried ożył. Polska Winkenriedem narodów poświęci się, choć padnie jak dawniej, jak nieraz. Nieście mnie chmury, nieście wiatry, nieście ptacy. Oto Polska. Działaj teraz. Car się ukoronował. Wychodzi z kościoła, przysiął konstytucyją święcić jak pacierzem. Pijcie wino, pijcie wino! Nie wierzycie, że to cud, gdy strumienie wina płyną, choć nie sadzi winnic lód. Pij drużyno, Chrystus wody mienił wino, gdy weselny słyszał śpiew, gdy wesele było w Kanie. A gdy przyszło zmartwychwstanie, Chrystus wino mienił w krew. Jutro błyśnie jutrznia wiary. Pijcie wino, idźcie spać. My weźmiemy win puchary, by w szklany sztylet zlać. Niech ten sztylet silny ramię w piersi wbije i załamie. Pijcie wino, idźcie śnić. Lecz się będzie świt promienić, trzeba wino w krew przemienić. Przemienione wino pić. Śpiew huszał we mnie i pode mną. Idźmy do domu. Jest coś strasznego. Tak ciemno.
Ciemna jaskino trumień, znam ja ciebie. Nieraz w te prochy iskry myśli kładłem. Budziłem królów, serca ich odgadłem. Działali w dziejach jak na jasnym niebie. Nigdzie czerwone nie padały plamy. O, gdybyście króle strumień dziś powstali, ludzie by rzekli, o, znamy was, znamy. Starzec nam o was mówił, żeście biali jako anieli. Tak nam starzec prawił. Jażbym tron nieskalany Polaków zakrwawił. Rzuciłem się w otchłań spisków czarne cienie. Zapalone jej młodzieży sztyletami władam. Mam 100 rąk, 100 sztyletów. Gdy chcę, 100 ran zadam. Hasło! Dinkelry! Tędy. Prezes, wszystkich nas ubiegłeś. Nie dziw się, że mnie w grobach pierwszego spostrzegłeś. Starość mnie prowadziła. Powiedz mi, prezesie, jak cię to skończy? Nie wiem. Burza nie rozniesie sztyletów tak jak liści? Byle się udało. Pomnij, że nosisz szatę Zbawiciela białą. Splamisz ją. Głos twój drżący. Zimno mi i ciemno. A mnie krew pali. Cóż rozkażesz, co robić? Wstrzymać ich na Boga. Niech myśl młodych ciemnicy nie przestąpi proga. Niech spisek z czarną twarzą na twarz nie wychodzi. Bo tam, na świecie, białym błyszczy Boga słońce. Zwołałem tu szalonych, bo wiatr tu chłodzi, bo mogę wezwać prochy królów za obrońcę. Jam niegdyś z piersi moich lał poetów pienia. Zdziwbym je chętnie wydał skarb pamięci wiekowej sławy i spaliłbym je w ogniu, gdyby z ich płomienia myśl wydobyć głośniejszą nad młodzieńcze wrzawy, myśl łamiącą sztylety. Źle począłeś sobie. Oni tu miecze jasne wyostrzą na grobie. A grobie królów naszych? O hańbo, o wstydzie, ostrzyć miecz królobójczy. Sztylety? Kto idzie? Wilkelmyt! Tędy droga. Wesprzyj mnie, biskupie. Maski zdradzają nas trupie. Kto idzie? Ludzie, kto wy? Hasło. Wilkelmyty! Co to znaczy Winkelried? Jakieś słowo czarów. Był to niegdyś dowódca wolnych Szwajcarów. Wśród walki w obie dłonie zgarnął wrogów dzidy i wbił we własne serce i drogę rozgrodził. To by się dziś ów rycerz dobrze z nami zgodził. Cicho! Módlcie się raczej. Miejsce nie do gwarów. Zeszliśmy się w grobowce składać sąd na carów. Patrzcie więc w serca wasze. Patrzcie w serca wasze, aby je wiecznej ludów nie przedać ohydzie. Niech nas Bóg wieńcem prawdy gwiaździstej opasze. Niech anioł cichy zejdzie pośród nas. Bracia, w imię Boga sąd otwarty. W imię Boga sztyletem pisze zemsty słowo. W imię Boga ja drugi. Ja trzeci. I ja czwarty. Ludzie, stoję przed wami z osiwiałą głową i powiadam, czekajcie! Moje oczy stare widziały wielkich mężów i mówię wam święcie, żeście wy niepodobni do nich. Jeśli wiarę Boga chowacie w sercu, na Boga zaklęcie, wzywam was ludzie, stójcie! I sztylety wasze zamieńcie na święcone w kościołach pałasze. A kiedyś uderzymy w zmartwychwstania dzwony, takżem odgłosem królów zachwieją się trony, jak drzewa podrąbane. W przeszłość patrzę ciemną, patrzę w przyszłość i widzę 1000 gwiazd przede mną,
a cień przeszłości ku nim wyciąga ramiona. Te gwiazdy to sztylety, więc zemsta, nierządnica i car Katarzyna, zabijające oko trzymała nad nami. Osądziła nas wartych męczeńskiego wieńca. Wymyśliła męczeństwo, wziąwszy czaszkę spadłą, wsadziła ją na tułów swego oblubieńca i dała nam za króla, króla z trupią głową. Potem spod niego kradła dziedzinę grobową, a on ręką nie ruszył i nie stało kiru na szatę matki naszej, więc we troje pocięto. A dziś zapytaj mewy lecącej z Sybiru, ilu w kopalniach jęczy, a ilu wyrżnięto. Gdy car wkładał koronę u stóp ołtarza, trzeba go było jasnym państwa mieczem zgładzić i pogrzebać w kościele, i kościół wykadzić. To wszystko i nic więcej. Teraz car za stołem, satrapy nasze korni pokładli się czołem. Idźmy tam i wypalmy ogniami na murze wyrok zemsty. A potem kraj nasz wolny, potem jasność dniowa, Polska się granicami ku morzom rozstrzela i po burzy nocy oddycha i żyje. Ciebie młodzieńczy zapał nad przepaścią trzyma. Patrz, car zabity, we krwi. Zabita rodzina, po to następstwo zbrodni, lecz nas Bóg ukarze. Strój cię świętym wydaje człowiekiem. Miałeś na cara pogrzeb mowę napisaną. Wiatr jakąś chorągiewkę okręcił blaszaną, obosieczne kazanie przeciw nam obrócił. Miało być tak w kazaniu, naród więzy rzucił, więc przed ziemią lechitów ludę bijcie cołem, a króle niechaj głowy posypią popiołem i wyją na ulicach. Przeklęty! Kto śmiechem groby królów znieważa? Wyklęty! Sam Bóg nie pozwoli, aby zbrodnia w kościelnym rozwinięta domu miała ogień błyskawic ze skrzydłami gromu. Bóg, co zabójców rzuca w piekielne ogniska. Wiele potrzeba zabójstw, nim się kraj odzyska. Car. Carowa żona. Dwóch braci. Syn cara. Zabijajcie, a krew niech na mnie spada. O Błogosław mi starcze. On Bogu ubliża, sprawiedliwości boskiej. Milcz, księże. Mnie samego ten starzec nowo natknął wiarą. Wierzcie mi. Wierzcie, ludzie, jam jest wielki, mocny. Jedyną słabość zamknę w sercu tajemniczym. Ludzie, wierzyć powinniście człowiekowi, co cierpi. O, gdyby lutni, ja bym was poruszył śpiewem. Gdyby historii księga, przeczytałbym kartę o Polsce, kiedy była kwitnąca, szczęśliwa, a wstalibyście wszyscy jak groby otwarte. Mnie zapał rozrywa, zdaje mi się, że piersi otworzył na poły, że powinniście widzieć czyste serce moje. Nie przyszedłem was błąkać jak ciemne anioły. Jestem cały i jeden, a gdy kraj ocalę, nie zasiądę na tronie. Przy tronie, pod tronem, ja się w chwili ofiarnej jak kadzidło spalę. Dla was życie. Kraina wolna dla was trony, lecz dajcie mi się w ręce, zamiast trzymać berło, niechaj piastuje siłę olbrzymią narodu. Dajcie mi się w ręce, póki długiej wolności nie zaszczepię wieki, niechaj się sen do moich powiek nie przybliża. Lękacie się? Wy jesteście krainy sumienie. Zbóżcie się i dusz waszych odrzućcie grzech cara. O, głos mi zastyga, nie mogę mówić. Zapał cię prześciga, oto pierwsze zwycięstwo. Pokonam lub zginę. Ha, carze, ty nam Polską ukradłeś krainę. Za to śmierć, bo wiedziałeś kradnąc, żeś wart śmierci. Ha, carze, ty się zabił i rozdarł na ćwierci. Potem kawały spadły z gilotyny ścienic. Przybiłeś do trzech tronów
jak do trzech szubienic. Róbcie, jak chcecie. Lecz ja ręce z krwi umywam. Radzi sługa Boży, kto jest za śmiercią cara, rzuci na stół kulę. Kto za uniewinnieniem, niechaj grosz położy. Świećcie mi pochodnią. Dzięki ci, Boże, tylko 5 głosów za zbrodnię. Więc car zginie! Młodzieńcze, 5 kul tylko padło. Jakże mi nagle w oczach życie moje zbladło. Na 1 kartę przyszłość postawiłem całą. We mnie wszystka nadzieja upada i znika. A tak mali jesteście, idźcie, gardzę wami. Kto nie śmiał się poświęcić, może zdrady knuje. Więc na znak wzgardy ludziom okrytym maskami rzucam pod nogi życie moje i daruję. To Kornia! Nie zbierz nas na stronie! Nie mam zdrajcy! Nie mam! Podpali się na szarze! Pośród szlachetnych Kordian zwycięzcą zostanie. Wy oblicza, on myśli i serca pokaże. Kordian ma wartę na zamku tej nocy. Słyszycie? Narodowi zapisuję, co mogę. Krew moją i życie. I tron do rozrządzenia próżny. Precz! Kordianie, oto klęczę na ołtarza progu. Lecz nie przed Bogiem klęczę, Kordianie, przed tobą. Jam cię na śmierć poświęcił. Teraz walczę z sobą, z sumieniem. A stary, kładziesz zbrodnią na zbrodnią. Klękałeś przed zbrodniarzem. Chodź ze mną. Zajrzę w księgi i światu wykażę, że Polska cała żadnej niegodna ofiary. Że ja będę zbrodniarzem. Na Boga, Kordianie, ty masz gorączkę, w oczach dziwne błąkanie. To nic, starcze. Masz pióro przy sobie? Chciałbym napisać imiona płaczące nade mną. Ojciec w grobie i matka w grobie. Krewni w grobie. Ona jak w grobie. Więc nikt po mnie, wszyscy ze mną. Ta szubienica będzie pomnikiem grobowym. Kordianie, oto pismo, któreś dał spiskowym. Schowaj je. Spal. Bądź wolnym od przyrzeczeń słowa. 1, 2, 3. Broń na ramię. Warta pałacowa. Starcze, nudzisz mnie. Nudzisz nieruchomą twarzą. To z nieba wołanie! Kordianie, stój! Na Boga zaklinam! Kordianie! Puszczajcie mnie! Puszczajcie! Ja mam carów morderca! Idę zabijać! Ktoś mnie za włosy trzyma! Słuchaj! Ja mówię oczyma! Słuchaj! Mówię ubiciem serca! Nikogo nie mam! Ktoś gada. Naprzód, naprzód z magnetem pierścara. Stój! Puśćcie. Boska ciąży na mnie kara. Ta komnata srebrnego nalała się blasku. Trójnóg złoty. Korona leży na trójnogu. Jest to korona carów. Dzisiaj lecz o blasku. Ta korona należeć będzie tylko Bogu. Jeszcze 1 komnata. Przejść trzeba. Patrz, jakie straszydło z ognistą twarzą wyszło z sypialnej komnaty. Nie słychać kroku jego, choć posadzek
Kraty rozstępują się, łamią pod nogą obrzydło. Czuć krew. Wyszedł z tamtej komnaty. Tam śpi cesarz w łożu białym. Widziałeś? Widziałem. Co tam robi? Zdławiłem cara i byłbym gotowy, lecz tak weź mnie do ojca mojego podobny. Wracaj do czarna. Pójdę. Mimo diabłów głosy, abym się we krwi ochłodził. Tu jakiś drogę mi zagrodził. Przejść nie można. Ktoś mi przez ucho do mózgu sztyle wybija. Jezus Maryja! Słyszałem jakiś stuk i czułem we snu w burzy, jakby mnie ktoś za gardło cisnął szafę. Cóż to? Co to się znaczy? To trup jakiś leży. Z bagnetem w ręku? Mundur polskich ma żołnierzy. Wszak brat mi za nich ręczył. O, gdyby wstał ten człowiek i przemówił słowo. Wstań, mów! Bo szpadą gardło ci otworzę. Mów, czy to brat ci kazał? Chodził trup, trupy w oknie. Przemówił. Otwórz jeszcze usta. Wymów, brat? Słowo krótkie, brat? Nic z niego nie dowiem się, ni z ust, ni z twarzy. Oto brat, brat mój pewnie. Straży, moja straży! Jeśli nie zwariował ten żołnierz rozstrzelać. Bacz pan przyszedłeś zwiedzić szpital wariatu? Oto jest pozwolenie. Ciekawość mnie bierze, czy się pan przekona z głów, która tutaj głowa najostrzej szalona? Ot tak. Ten młodzieniec wszedł tutaj, bo cesarz osądził, że musi być szalony, lecz cesarz pobłądził. Ten młody ma gorączkę, lecz rozsądek zdrowy, zdrowszy niż twój, doktorze, niż mój nawet. Teraz mam nadzieję, że sam na sam z szalonym pogadam młodzieńcem. Ktoś ty jest? Brat mój? Krewny? Jestem zapaleńcem. Musiałeś się więc chyba urodzić dziś rano. Wszyscy dotąd mówili, żem jeden na świecie. Ciebie znali. Mnie jeszcze dotąd nie poznali. Siedziałem sobie cicho zamknięty w sztylecie. Daj mi pić. Mam gorączkę. Słów twoich nie rozumiem. Na tęż uwagę jasno tłumaczyć się umiem, ale na tęż uwagę mocno, mocno, mocno! Na tęż znam ciebie. W godzinę północną wychodziłem z sypialni cesarza Hennaty. Cóż tam robiłeś? A, nic. Czemu twoje wyrazy tak brzmią i huczą? Gadaj ciszej. Czy jakiej nie umiesz modlitwy? Umiem jedną, co ludzi popycha do bitwy. Mam gorączkę, człowieku. Co prawisz o kata? Wyleczę ciebie. Teraz o stworzeniu świata. Ziemia to orzech w chmurnej zawarty łupinie. Bóg przez 6 dni wiekowych stwarzał ziemskie ludy. Dziś dzień 7. Bóg rękę na rękę założył. Odpoczywa po pracy. Nikogo nie stworzył. Rzesz podły. Każdy człowiek, który się poświęca za wolność, jest człowiekiem nowy Boga tworem. Haha, wolność garncarskie koło dziś pokręca. Dobrze mówisz. Te koło nowym idzie torem. Wyda gliniany garnek. Wyda wielkich ludzi. Widzisz, jak ci się płomień gorączkowy studzi? Gadasz wcale do rzeczy. Słuchaj, powiedz szczerze. Czy nie widziałeś nigdy człowieka, anioła, co swe cierpienia
ludom przynosi w ofierze i gromom spadającym wystawia cel czoła i śmierć za Zbawiciela ponosi przykładem za lud cierpiąc. Ten człowiek szedł tu moim śladem. Zawołam go. Dwóch widzisz. Za lud cierpią oba. Bracie, powiedz mi coś za wielka osoba. Jam nie osoba. Jam się dawno w krzyż zamienił. Ja byłem krzyżem Chrystusa męcy. Do mnie zmarłego przybił. Widzisz, on się poświęcił za lud. Zwariował. A ty czemuś tak rękę w niebo wygórował? Ciszej mów, nieba sufit lazurowy, trzymając na tej dłoni, zasłaniał świat cały, niebo, słońce, księżyc biały. Chcą upaść ludziom na głowy, lecz ja stoję pod nieba nachylonym stropem. Módlcie się do mnie, jam zbawca codzienny, zasłaniam ludy przed nieba potopem. To wariaci oba i tyś sam mu skręcił. A cóż wiesz, że nie jesteś jak ci obłąkani. Ty chciałeś zabić widmo, poświęcić się za nic. Myślę, cierpię, nie mogę. Możesz sposób niemyślenia przemyśl. Oszalej! Szatanie, przyszedłeś tu zabijać duszy mojej dusze. Ostatni skarb wydzierasz, własne przekonanie. Ostatni promień gasisz. Glinę boską kruszę. Niechaj Bóg litościwy wyrwie z twojej paszczęki. Wziąć go, prowadzić zaraz na śmierć i na męki. To głos ludzi. O Boże, raczyłeś mnie przecie choć śmiercią wyswobodzić od tego człowieka. Gdzież on jest? Gdzie? Skoro go mundur ubierzecie, prowadzić na plac Saski. Tysiące żołnierzy, bagnetów tysiące, obwisłe sztandary, bagnety niedrżące, cicho jak ostatni sąd. Do frontu! Równać front! Ha! Psie Polski, przyszedłeś. Czemuś taki blady? Przewidziałeś, co czeka? Car ciebie darował zemście mojej. Car ciebie sam w grobie pochował. W książęcej dłoni diabły wydobyć się nie mogą. Myśli, że mnie oszuka? Dać już cztery konie. Ha, ty psie. Masz gorączkę, ale ciało zdrowe. Każdy z członków zostawisz na końskim ogonie. A koń mój najsilniejszy zerwie z karku głowę. Milczysz? Ale ja cię wścieknę. Ten pies ciągle milczy. Haha, carze, lubisz konne sztuki? Pokażę ci ogromny skok. Znieść karabiny! Ustawić piramidę. Teraz psie, siadaj na koniu i leć z nim do diabła. Ty milczysz, co? No widok dusza ci odsłabła. Myślisz, że się zlituję? Wszak poświęcam konia. Do lachu! Jeśli żywy przeskoczysz bagnety, to daruję ci życie. Dzięki, książę, dzięki, żeś mi powiedział wszystko. Gdyby dar żywota można zyskać ruszeniem palca u tej ręki, to nie ruszyłbym palcem. Boi się hołota. Jeśli o to ci chodzi, ręczę, że choć zdrowy, jako ptaszek przelecisz nad las bagnetowy, to kule cię nie miną, książę się boi. Niech mi podadzą konia! Jedzie, zatrzymał się, tam obraca oczy, do ludu. Tam lud stoi cichy, czarny, błotny. Nie lubię tego ludu. Ha! Przeskoczył. Żyje! Puści, mój druhu. No, chwat, młodzieniec, ręczę za twoje życie. Idź, tyś chory, senny. Wziąć go.
odnieść do łóżka. Złożyć co twoje, nie godził na moje życie. Rozszalać. Ten ksiądz już od godziny dręczy mego pana. Oddajcie mu przed śmiercią pokój. Dajcie pokój. Jakiż tam Bóg powiedział dziecko, więzy opój. Nie ma Boga. Przystępuje do cechu szatana. Grzegorzu, módl się za mnie. Synu, powstań z prochu i leć do Boga, ale przebacz światu. Bóg cię wyrywa z lwiej paszczy i z lochu, w którym byś uwiądł na kształt mdłego kwiatu. Teraz, mój synu, przed wieczności drogą, nie masz co komu przekazać na ziemi. Nic. I nikogo na ziemi. Nikogo. Nie byliś ludzie przyjaciółmi twemi? Nikt. Tyś mi tego nie powiedział, grzechu. Zlituj się nad nim, Boże, wielki Boże. Nim zimne ciało do grobowca złożę, jakiś głos tęskny, słyszę w duszy echu, pamiątek woła, jakiś ślad na świecie. I to grzech, synu. Wy, młodzieńcy, chcecie schodząc ze świata, ślad wieczny zostawić. Myślą wypalić, mieczem wykrwawić. Po cóż ta żądza? Jestem za stary, a ty, dziecię wiosen, więc nie rozumiem, słuchaj, przy klasztorze jest ciemny ogród, szpalerami sosen różnie pocięty. Dzisiaj w tym ogrodzie zasadzę różę miesięczną i twoje nazwę imieniem, by zakwitła w chłodzie, posępna, blada. Niebo, ty mi zapal słońce i księżyc, i gwiazdy pokonam, bo tam przed ludźmi, choćby wbity na pal, zamknę cierpienia i bóle pokonam. O, gdybym wiedział, że tak bez powrotu ziemię żegnałem przed chwilą odlotu, patrzyłbym na świat innymi oczyma. Dłużej, ciekawiej, a może ze łzami, ludzi znać nie chcę, lecz niech się obeznam. Ziemią, piastunką ludzi, o ty ziemio, bądź dla mnie piastunką troskliwą. Niech się rojami podpi ludzie plemią i niechaj plewają na matkę nieżywą. Nie będę z nimi. Niech słowo ojczyzna zmaleje dźwiękiem do trzech liter car. Niechaj w te słowo wsiąknie miłość, wiara. Nie będę z nimi. O, zmarli Polacy, ja idę do was. Jam jest ów najemny, któremu Chrystus nie odmówił płacy, chociaż ostatni przyszedł usadzić grono, a tą zapłatą jest grób cichy, ciemny. Tak wam płacono. Panie, mógł zgodzić pacierza, co każe przebaczyć wrogom. Bóg ich na ziemi ukaże. Paniczu mój drogi, na cóż tobie było ten pistolet przykładać do białego czoła? Pamiętam, w lesie oko miesięczne świeciło. Szedłem, a ciągle za mną ktoś Grzegorzu bo. Szedłem po lesie. Nagle widzę dzieciątko. Na wrzosach. Krew czerwona płynie jak rubiny. Nie wspominaj mi o tym. Szatańskie pieczątko, pan naznaczyłeś czoło. Ginie z owej winy. Widzi pan? Człowiek siebie nad brata miłuje. Gdy Bóg karał Kaina, nie zabił brata, więc każdy, co się kulą zapiętruje, przewidział nieszczęście, lecz śmierć z ręki kata. Synu, synu, na jako idę śmierć? Na rozstrzelanie. Bądź zdrów, mój wierny ojcze. Panie! Panie! Panie!
Polska już ostygła, umarła i na wieki. Z dala tego kraju zdawał się groźny, przyjechał trup zadrżał. Dalej więc Europę jak jabłko rozetnę. A nuż zatruty obie zatrudnie połowy. Króle, dajcie mi pokłon koronami z głowy. Albo ja wielki, albo świat ten mały, albo głupi świat. Bo miar równy. Któż to? Brat mój? Jak się masz, Kostusiu? Co słychać? Wasza cesarskość! Niech! Nie możesz oddychać. Widać, żeś się tu śpieszył. Czemu ci tak śpieszno? Zapewne mi przynosisz jakąś wieść pocieszną. Wasza cesarskość, tak dałeś. Mów śmiało. Proszę bracie. Tak mi się, bracie, podobało. Niech wasza cesarskość odwoła. Niech raczy odwołać wyrok śmierci. Książę, co to znaczy? Proszę waszej cesarskości, niech ten człowiek żyje. Nie traci czasu. Chwili mgnienia powiem. Oto ułaskawienie. Pióro. Pióro moje. Spisałem na wyroku śmierci. Przy nim stoję. Bracie, mówmy szczerze, chcesz ocalić Kordiana? Chcę. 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 I właśnie dlatego zginie. No dobrze, wasza mość cesarska, nie chcę tej mojej łaski, ja bym się tron darował. No, no, idź i bądź spokojny. Bracie, bracie, z tej gryzendy zaczynaj wojny. Ja bym ci tron darował, na którym siedzisz, ja przy tronie leżę jak lew brązowy. Jeśli ja zabiję, jeśli usłyszą ludy, że lew ryczy, żyje, ludy przypomną, że miałem je rzucić w koronie. A ty wstań mi kazerny już trawać szereg. Co? Tyś mi tron darował? Było go wziąć, bracie, boś ty w purpurowej rodził komnacie. Sto dział brzmiał na twoją złocistą kołyską i dano ci greckiego cesarza nazwisko. Lecz potem matka twoja, żona Pawacara, zbrzydziła cię wyrodku. Tyś miał nos tatara. Rzekła ci, daj tron bratu, rzekłaś, niech brat kupi. Więc kupiono u ciebie życzenie się tronu. Carze! Carze! Trucizę schowaj na ostatki. Znałem was dobrze, katów bezczestnych i dumnych. Was, matka, nauczyła zabijać słowami. Dwóch było mądrych, trzeci głupi. Do rozumnych to już rzekł. Waszego ojca udusił szarfami. Odpowiedzieli, dobrze, toszy, udusili. Sami zabili ojca, a na szarfę. Do lochu rzucili zezwał ojca święty, zezwał ksiądz, szeptał jeden pacierz. Lecz tam krzyczał, syny, wyście nam ukradli komedyją pogrzebu. Łzy wasze książęce i widok miłych królów, co tak nisko spadło. Wynieście ojca ciało, całujcie mu ręce, bo my chcemy zobaczyć, jakie to są cary, których można zabijać bez sądów i kary. O, jaki ty jesteś! Bracie do ojca podobny. Patrzeć nie mogę. Zmyj twarz, podobieństwo. Bo jak patrzeć nie mogę, bo rzucę przekleństwo, które aż Bóg usłyszy. To królewska zbrodnia. A wszakże ci Sybiriacy, których każesz co dnia Bogu krzyczeć kwitek, carze, z nami razem, jedź z nami, bo zabiłeś ojca. Niechaj katy pocują cię w czoło czerwonym żelazem. Lecz ty lud trzymasz głupi, bez żadnej oświaty. Bracie, twego serca powstydziłby się może najęty morderca. Przypomnę ci zdarzenie. Co? Jakie? Nieskłamnie znałeś? Carze, milcz! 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 Nie, aż cię połamię, aż czoło wybiegę do mózgu myśli twoich. Na wszystkie zakręcia, milcz! Gdzie się ona piękna Angielka podziała? Lat 16, dziecinna płoka jak śnieg biała, z błękitnymi oczyma na balach szczęśliwa, na pół smutna, wesoła, blejąca i żywa, tak nieświadoma uczuć i światowej burzy, że mogłaby się urokać serce z białej róży i bronić się kotarą zakrytego łoża przez róż kwitnących wzrokiem. Ona, widzę ją. W dzień pewny przed dom angielski dworska zajęta karata zapraszają lokaje na bal do królewny. W lekkich szatach nie myślę, jak młody kobieta przyjeżdża, wiodą na zamek nieznane komnaty.
Tak, gdzie bal? Gdzie światła? Gdzie muzyka? Kwiaty? Wszędzie cicho. Prowadzą, wiesz, gdzie wprowadzona? Nie starły się szczęśliny z czoła, którą trwała. Nie chodź, starze, bo ci język skona. Znasz modlę? Ja cię muszę te słowa wybrać na żądą gardła wgłębić. Pognałeś tej nicyki, możesz strawić? Pomogę mieczem. Pomogę mieczem. Ona w sercu wydrą serce. Ona w mózgu, więc mózgiem na ściany rozprysnę. Czy wiesz, że skoro szpadą z okna tego błysnę, wnet 40 000 bagnetów poruszę? Na co? Ja ci na gardle siądę i uduszę. Wiesz, żem silny jak tygrys. Wiesz, że w tej komnacie jesteś sam na sam ze mną? A co? Patrz mi w oczy! Dobrze wyszedłem cała ta moskiewska żminia. Buntu dźwignąć nie mogła. Myślą się ze mnie, gdyby zamiast słów szpady dobył już bym mierzył. Muszę tę myśl uprzedzić. Konstanty! Niech wasza carska mość tę szpadę weźmie. Brat, przepraszam, weź razem ze szpadą. Leć na plac marsowy, weźmy do konia, zabij galop, ale leć ptakiem. Zanieś to, biała! Jeśli włos kornia na głowę spadnie, nim dojedziesz. Łamie lśniącą szpadę. Jaki to krzyk? Czy krzyknął? Nie, usta ma blade i nic nie mówi, ale gdy kat szpadę łamał, jakiś starzec padł z jękiem. Może stary sługa? Więc mu wzięli szlachectwo. Chcą zawiązać oczy. Nie pozwolę. Oficer wystąpił poprzedzie. Już ma komenderować. Coś mi serce tłoczy. Stój, adiutant jedzie. Oficer go nie widzi. Rękę podniósł w górę.